Saidah. Bulân 9 tangghâl 16. Sini, Ahmad. Jhângkong lao' kalongghuwân, Lè', nangghâ'â Indah Family. Bagus. Jhângkong lao' kalongghuwân, Putra Segera. Bisa. Rowa Darsono calon kerja, Lè'. Bulân 9 tangghâl 27, 27 ka Hasan. Wa Hasan, mara ta' marè. Uwi, sè kacator, uwi kopèng. Andi' niyat Darsono dhika tertekka'a, Ka' Mat Awi èatorana along. Iyâ, sipol. Bilâ dâpa' ka karjana Putra Sakera, Ka' Liyahma, bulân 9 tangghâl 16. Ayo ona pakompakaghi Ka' Mat Awi, pakompakaghi. Mon anèka cè' Putra Sakera, Ka' Niyahma sè akarjâ'â, jhâ' patako' mon cè' apa ngara tolè. Napè ta' terro bân Ida Kendhil Niyahma sè tèpo? Iyâ, pastè terro, Lè'. Putra Sakera. Iyâ, uwi kopèng. Terros ana juruwân sè kalongghuwân. Iyâ. Andi' agra, Putra Sakera, marè ta' marè andi' kompol ngèrèm-ngèrèm. Terros ana nèko dâri juruwân. Andi' grup nèko Putra Sakera. Iyâ. Pokok dhika sanggup, bulâ èntara. Bulâ èntara ka Hasan. Bagus. Yuk. Pokok dhika sanggup, bulâ èntara. Asaloy, karjâèpon tentang tahu. Bân orèng laèn, Ka' Mat Awi. Iyâ. Dimma sè kompol kana? Bilâ Putra Sakera tantona Ka' Niyahma, Lè'. Bilâ marè ta' marè tantona tarètan Ka' Mat Hasan. Hasan. Dhika sorang Lè' sè èdhântè', Lè'. Sè èdhântè' jhâ' dhika sorang Ka' Hasan. Ka' Mat Awi, Lè', oca'na asro bhunga, ca-kancana padâ dâteng. Putra Sakèra. Oke, terima kasih ya untuk Putra Sakèra, Niahma dan juga Darsono.